Seo bhur gcéad fáilte isteach go dtí Páirc Uí Chaoimh anso tráthnóna cois Laoi. Tá sé ina thráthnóna álainn ar fad don bhabhta deireanach ins an tSraith Iománaíochta Roinn 1A 2026. Corcaigh agus Uíbh Fhailí ag tabhairt aghaidh ar a chéile anso cois Laoi tráthnóna agus, bhuel, do Chorcaigh, tuigeann siad má bhuann siad anso tráthnóna beidh áit ins an cluiche ceannais sraithe don tarna bliain as a chéile. Go deimhin bhuadar é sin anuraidh i gcoinne Thiobraid Árann. D'Uíbh Fhailí, bhuel, níl le déanamh ach taispeántas a chur isteach. as 5 caillte ag Uíbh Fhailí. Deis againn, más ea, súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid le foireann áitiúil Chorcaí. Sé Patrick Collins a thosnóidh sa chúl dóibh agus foireann thar a bheith láidir roghnaithe ag Ben O'Connor don chluiche anso tráthnóna. Niall O'Leary, Ciarán Joyce agus Seán O'Donoghue sa líne lánchúil ach taithí maith os a gcomhair amach le Eoin Downey, Rob Downey agus Mark Coleman istigh ins an líne leathchúil. I lár páirce tosnóidh Tim O'Mahony agus Tommy O'Connell, fear Mhainistir na Corann, agus ins na tosaithe, bhuel, sé Darragh Fitzgibbon sa líne leath-thosaigh a bheidh mar chaptaen ag Corcaigh i mbliana agus tráthnóna ach tá, bhuel, beidh sé ag lorg tacaíocht ó leithéidí Shane Barrett, Alan Connolly, an-chontúirteach i gcónaí ar imeall na cearnóige, fé mar atá Brian Hayes istigh sa chúinne. Arís, deis ag Johnny Kelly an fhoireann a ullmhú don chomórtas craoibhe agus, bhuel, beidh sé ag lorg taispeántas maith tráthnóna ón líne lánchúil, Cathal King. Killian Sampson, agus i lár páirce tosnóidh Eimhín Kelly taobh le Dan Ravenhill atá contúirteach ag briseadh chun tosaigh. Ó thaobh tosaithe de, bhuel, Daniel Burke éifeachtach sa líne leath-thosaigh, ach sé an líne lán-tosaí an ceann is contúirtí más féidir seilbh go leor a chur isteach fúthu tráthnóna. Sin é Oisín Ó Ceallaigh, Brian Duignan ar imeall na cearnóige agus an fear is contúirtí ar fad, sár-iománaí, istigh ag uimhir 15, Sin é Adam Screeney ó Chill Chormaic, Cill Achaidh. Tá gach rud beagnach ullamh anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tá slua mór bailithe isteach anseo tráthnóna, ainneoin go bhfuil an chuma ar an scéal go dtabharfaidh Corcaigh an svae leo. Tá siad mar rogha láidir ag na geallghlacadóirí ach é sin ráite, tá misneach ag teacht diaidh ar diaidh san iománaíocht i gCorcaigh, fé mar a bhí anuraidh. Dar ndóigh, bhuadar Craobh na Sraithe agus bua maith i gcoinne Thiobraid Árann agus Ansan chuadar ar aghaidh dtí Craobh na Mumhan agus pocanna éirice agus an Árainn ar fheabhas an domhan ins an tarna leath agus Craobh Liam Mhic Cárthaigh tugtha abhaile go dtí sna Tiobradaigh. Dar ndóigh, athrú go leor ansan agus, bhuel, tá Ben O'Connor istigh mar bhainisteoir, fear Bhaile Nua Seandroma, dhein sé an gnó mar imreoir ach sí an cheist an féidir leis an gnó a dhéanamh mar bhainisteoir agus dar ndóigh Craobh na hÉireann fé 20 buaite aige cúpla bliain ó shin. Tá tacaíocht ana mhaith taobh leis, Terence McCarthy, Ronan Curran agus William McGann agus Donal Cronin chomh maith ag tacú leo ach tá mé cinnte go mbeidh na súile ar an taispeántas anseo. Tá foireann thar a bheith láidir curtha le chéile anseo ag Corcaigh tráthnóna agus é sin ráite, tá siad sa mbaile, tá slua mór ag tacú leo agus tá tráthnóna álainn aoibhinn ar fad anseo cois Laoi. Tá clapsholas díreach againn ag an staid áirithe seo, tá na tuilshoilse lasta fé mar a bhí le tamall. Ard-atmaisféar, ceol iontach ag an DJ thíos taobh na páirce agus mar a deirimse, Ins an seastán ina bhfuilimidne anso agus taobh thiar den chúl ins an seastán sin, bhuel tá daoine go leor ag seasamh ansan más ea, tá slua maith bailithe isteach anso. Seo an cluiche déanach is dóigh liom a bheidh ag Corcaigh go dtí go mbeidh siad ag casadh i gcomórtas na Mumhan i gceann sé seachtainí nó mar sin. Beidh an chéad bhabhta go deimhin acu as baile i gcoinne Thiobraid Árann ach, bhuel, na súile ar an gcluiche sraitheannach déanach anso agus an slua anois ag seasamh don amhrán náisiúnta. Amhrán na bhFiann. Sea, tá leoithne gaoithe ag séideadh isteach go dtí taobh na Carraige Dí anseo ins an chéad leath agus, bhuel, táimid ag súil le taispeántas maith anseo tráthnóna. An réiteoir, sin é fear Luimnigh, Johnny Murphy, agus ní fada anois ach go gcuirfí tús leis an gcéad leath anseo ins an babhta deireanach den chomórtas sraithe 2026. Anois caite isteach agus chéad seilbh gan camán ansan ag Tim O'Mahony, fear Bhaile Nua Seondroma agus, bhuel, léite go maith ansan thar n-ais. Sé sin ag an deireadh ag casadh ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil más ea. An chéad deis caillte ansan ag Uíbh Fhailí ag taobhú agus ag imirt isteach dtí taobh na láimhe deise agus taobh na Carraige Dí go deimhin anso ins an chéad leath. Anois an poc amach tógtha mear go maith ansan ag Corcaigh ach tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir is dóigh liom agus tá sé chun duine éigin a ghlaoch trasna chuige ansan. Buille déanach faighte ansan ag Mark Coleman. Agus fear na Blarnan agus cóir leighis ag teastáil uaidh siúd. Johnny Murphy ag teacht isteach ansan, is dóigh liom go labhródh sé le Adam Screeney. Agus focal ina chluas ansan le Screeney. Anois, réiteoir díreach anois ag cinntiú go bhfuil gach rud go breá, más ea. Beidh an buille saor ag Corcaigh. Sheas Ross Ravenhill an fód ansan, ní raibh sé chun ligean dóibh. Isteach go gcaithfí é a bheith iomlán soiléir taobh thiar den uimhir ach ó thaobh Uíbh Fhailí ní dóigh liom go bhfuil an gnó sin déanta go hiomlán go fóill ar aon chuma. Connolly leis an gcéad scór do Chorcaigh. Nóimint go leith caite anseo agus ó bhuille saor thíos fúinne ar an dtaobhlíne. Curtha isteach ag fear na Carraige Dí. Sin ceann seo curtha amach ag Cathal King. Ag Uíbh Fhailí ag iarraidh fanacht sa chluiche. Duine cúpla duine a rá roimh ré dá mbeidís in ann fanacht b'fhéidir laistigh de sé nó seacht gcúilín idir iad féin agus Corcaigh go mbeidís sásta. Ach tá mé cinnte go mbeidh Johnny Kelly ag lorg taispeántas maith. Obair mhaith déanta istigh ansan ag Mark Coleman. Agus ag an deireadh glanta ansan ag Rob Downey. Leis an ceann seo glanta amach arís ansan agus obair mhaith déanta ag Eoin Tarraingt scaoilte go maith ansan. Ceann de Paor ag teacht isteach sa chluiche agus Johnny Murphy ag an deireadh anois á bhogadh chun tosaigh agus buille saor a bheidh ann ag an deireadh ansan más ea ag Uíbh Fhailí agus deis acu siúd ar an tarna scór. Beagán d'argóint ansan eatarthu. Sin an seilbh tógtha ag Adam Screeney. Fear a bhíonn an-chruinn i mbun an chúraim seo. Go mion minic, céad deis acu siúd ó bhuille saor tráthnóna agus tá sé sin déanta go maith ansan ag Screeney. Más ea, 2 chúilín aimsithe ag Uíbh Fhailí ónar ghéilleadar an cúl do Chorcaigh. Tá siad rud beag sásta leis sin. Arís an poc amach sin bocht ag Corcaigh agus Uíbh Fhailí ag troid i bhfad níos fearr ansan. Roinnt útamála ansan agus deis thar n-ais ansan ag Ter Guinan. Ainm an-láidir in Uíbh Fhailí. An pas sin glan imithe ar strae ansan ó Screeney agus deis éasca teacht amach ansan ag Tommy O'Connell. Sliotar fágtha ina dhiaidh. Díshealbhú. Screeney thar n-ais d'Uíbh Fhailí. Cabhair ag teastáil. Tabharfaidh sé fé chúilín é fhéin an ceann san ag casadh laistigh den chuaille. Ard-scór ansan ag Adam Screeney agus, bhuel, muintir Uíbh Fhailí agus diaidh ar ndiaidh teacht thar n-ais ins an choimhlint seo. Seo chugainn Corcaigh arís. Tá siad ag iarraidh scór dá gcuid a aimsiú anois agus bogadh chun tosaigh ansan tá Niall O'Leary. Sliotar curtha tríd ansan. Hugh O'Connor. Fear Áth Trasna agus arís oscailtí O'Connor isteach sa lár. Tá cúl uimhir a dó ag teacht, ba dhóigh liom, do Chorcaigh más féidir an pas a thabhairt amach. Tá! Blocáilte chéad uair ag an cúl báire. Ard-obair déanta istigh ansan ag Liam Hoare ach níl an chontúirt sin glanta go fóill. Chun tosaigh, Brecon Kavanagh, cabhair ag teastáil an ceann so gar don líne ach bhí deis glórmhar ansan agus, bhuel, Corcaigh ag lorg na gcúl anso ag tús na himeartha anso ach ard-shábháil ag an gcúl báire Hoare. Fad an talún arís an chéad teangmháil leis an sliotar gan a bheith iontach ansan agus beidh deis anso arís ag Corcaigh. Oibrithe tríd ansan, smacht go deas ag Barry Walsh. Sin an fear a d'aimsigh an cúl dóibh, an ceann curtha síos. Tabharfaidh sé fé scór. Walsh an ceann so treoraithe, bhuel, den chuaille ag an deireadh. Smut den mí-ádh an tarna bhabhta air ag an réiteoir chun é a ghlaoch thar n-ais agus beidh buille le teacht isteach ag Corcaigh. Má sea, píosa maith imeartha ansan ag Corcaigh ach beidh beagán de dhíomá orthu gan an tarna cúl a bheith ansan acu. Anois cóir leighis freisin á chur ar Ross Ravenhill. Ní bhíonn fonn ar bhainisteoir ar bith imreoir a chailliúint ag an staid seo den bhliain agus an comórtas craoibhe ag teannadh linn. 1-2 le 3 chúilín, 9 nóiméad díreach glan caite. Iallacha á ceangal istigh ag buataisí agus nuair atá siad san déanta agus ceangailte, beidh an buille saor le Corcaigh arís agus sé Alan Connolly a thógfaidh. Uillinn géar go maith an turas seo ag Connolly. 2 cheann aimsithe aige ó bhuillí saora. Seo an ceann is deacra go dtí seo agus an rian san, bhuel, níl, tá sé díreach laistigh den chuaille. Ní go raibh sé ag taisteal ach ag an deireadh bhí laistigh den chuaille agus sin an tríú cúilín anois ag Alan Connolly agus an chéad scór ag Corcaigh in imeacht 5 nóiméad. 1 3. Le 0 3 anseo. Ceann san ag tuirlingt go contúirteach istigh, an sliotar ag preabadh. Ach Corcaigh in uachtar istigh agus léite go maith ag Seán O'Donoghue. Thar n-ais a théann sé trasna a chúl féin. Clúdach go maith ansan ag Mark Coleman, fear na Blarnan. Díshealbhú maith arís ansan agus tá Ter Guinan ag taispeáint go maith ón tús ach an sliotar curtha dá chamán ach beidh an buille sleasa ag Uíbh Fhailí. Seo chugainn iarracht Ter Guinan arís. Cill Chormaic, Cill Achaidh, ceann de na clubanna is iomráití iománaíochta i gContae Uíbh Fhailí anois ag tabhairt fé fén bhuille áirithe so. Bhí sé idir dhá chomhairle, ceann mear, bhuel, seo an rogha ba mheasa, ceann bocht ag an deireadh agus éasca go maith ansan ag Mark Coleman é sin a ghlanadh. Anois sin cúl báire Patrick Collins. Deis ag dul dtí Rob Downey agus thar n-ais dtí Collins. Tá beagáinín scaoilteach, tá clúdach go leor ansan ag Corcaigh. Cluiche reatha seo, fé mar a bhí ag Corcaigh nuair a bhí Ben O'Connor é féin ag imirt, b'fhéidir, stíl Chorcaí fé mar a bhí ag an am. B'fhéidir go bhfuil sé ag iarraidh é sin a bhreith thar n-ais, an pas déanach amuigh ar strae. Agus deis ag Uíbh Fhailí sin a dh'fháil, go deireadh beidh an poc sleasa le teacht ag Corcaigh ní aontaíonn ansan Cathal King. Ach bhí an maor díreach ar an líne ansan. Deis ansan ag Corcaigh ach tá sé sin glaoite ar fóraoil cheana féin ag an maor agus an chéad deis acu siúd caillte. Anois, ceann gairid go maith ansan agus deis ag Ben Conneely an ceann san a chur isteach den taobh eile ach níl clúdach rómhaith ansan ag Uíbh Fhailí chun é a dh'fháilt agus éasca ag Corcaigh agus ag Eoin Downey. Anois tá spás go leor ansan ag Hugh O'Connor. O'Connor ag scaoileadh fé agus ag an deireadh tá fear maith ansan thar n-ais agus Brecon Kavanagh ábalta é sin a chlúdach. Brú ansan, tá an tarna duine ann chun é a smachtú agus thar n-ais sin cúl báire sin é Liam Hoare. Rinne sé sábháil maith den iarracht níos túisce ag Corcaigh. Anois fad go leor leis an gceann san. Ach ag an deireadh rófhada agus éasca ansan ag Patrick Collins é sin a smachtú. Glanta ag Rob Downey. Corcaigh a thosnaigh go maith ach ansan Uíbh Fhailí le 3 cinn as a chéile, 2 ceann ag teacht ag Adam Screeney, tar éis iad a tharraingt thar n-ais ins an cluiche. Cur isteach ansan ag Tommy O'Connell. Arís, obair mhaith cosanta déanta arís ansan ag Brecon Kavanagh. Beidh Uíbh Fhailí sásta go maith go dtí seo. Dá mbeidís cúpla scór eile a dh'aimsiú. Ceann contúirteach eile arís istigh ansan ach tá deacrachtaí iad a bhuachaint istigh. Collins cóngarach don líne, éiríonn leis é a bhualadh ag an deireadh agus Mark Coleman ábalta é sin a smachtú anois. Rob Downey arís ó Fháinne an Ghleanna. Club bródúil ins an taobh tuaiscirt den chathair anseo. Anois Niall O'Leary. Smacht go deas istigh ansan ag Brian Hayes. Hayes go hard, Hayes go cruinn agus, bhuel, is breá le lucht leanta Chorcaí é sin. An chéad scór ag fear Chumann Barra Naofa anso tráthnóna. Ach arís, éasca go maith nuair a bhí seilbh ansan aige, 1, 4 le 0, 3. Anois, dar ndóigh, 5 cluiche as a chéile caillte ag Uíbh Fhailí, an chéad lá i gcoinne Chill Chainnigh, ansan Tiobraid Árann, Port Láirge, an Ghaillimh agus Luimneach. Agus do Chorcaigh, bhuel, 4 ceann as a chéile buaite. Scrios ar Phort Láirge an chéad lá, an Ghaillimh ansan as baile, bhuadar, bhuadar i gcoinne Thiobraid Árann agus ansan bhuadar ar Chill Chainnigh agus an t-aon ceann a chailleadar, go deimhin, i gcoinne Luimnigh. Dúirt Ben O'Connor theastaigh uaidh gach ceann a bhuachaint i mbliana. Uíbh Fhailí anois ag troid. Cá bhfuil an tacaíocht, áfach? Níl aon tacaíocht. Agus, bhuel, é sin coimeádta rófhada agus tar éis obair mhaith a dhéanamh ansan, deis ag Corcaigh leis an mbuille saor teacht arís. Patrick Collins ag lorg na roghanna, tógaint a chuid ama leis an gceann áirithe seo. Díreach síos tríd an lár, sin an rogha ag an deireadh. Camán curtha leis agus smacht ansan go deireadh ag Brian Hayes. Cúilín deireanach aige ón spota céanna geall leis, bhfuil sé sin aige? Níl, faraor, an t-aon ceann atá imithe ar fóraoil ag Corcaigh. 1, 4 le 0, 3, ceathrú uair a chloig beagnach caite anseo ar Chónocht an Earraigh. Lá álainn aoibhinn ar fad cois Laoi. Agus tráthnóna díreach chomh álainn. Deis ansan ag Uíbh Fhailí. Tiomáinte tríd ansan ag Dan Ravenhill. Iarracht aige, cruinneas aige agus scór maith ansan ag an bhfear lár páirce. Bhearna thar n-ais dtí 4 chúilín arís agus is dócha go mbeidh Uíbh Fhailí breá sásta leis an taispeántas sin go dtí seo. Do Chorcaigh, tuigeann siad, caithfidh siad ar a laghad pointe amháin sraithe a fháilt anso tráthnóna. chun cáiliú don chluiche ceannais agus dá mbuafaidís bheidís cinnte ann. Ach go dtí seo tá coimhlint réasúnta maith á fheiscint anseo i Supervalu Páirc Uí Chaoimh. Anois an poc sleasa le teacht ag Daniel Burke, fear eile ó Dharú agus na himreoirí ag stracadh as a chéile ansan, Johnny Murphy a rá leo síocháin a chur eatarthu arís. Anois ní ceann iontach é sin, ach b'fhéidir go dtiocfaidh sé thar n-ais ar an tarna iarracht. Agus beagán de tharraingt ansan, shíl mise ar Tim O'Mahony, an réiteoir ag scaoileadh leis. Uíbh Fhailí ansan ábalta é sin a smachtú. Blocáil maith déanta ansan agus obair mhaith ag Darragh Fitzgibbon. Sin é an captaen anso ach caillte agus díograis san imirt ag Uíbh Fhailí. Shíl mé go raibh Tadhg nó Tim O'Mahony imithe thar an líne. Ní raibh, a deir an maor ansan agus tá deis ansan ag Corcaigh agus ag Darragh Fitzgibbon. Ach é sin tar éis tuirlingt ar thaobh na láimhe deise. Agus ar fóraoil ansan agus níl Ben O'Connor iomlán sásta faire síos air. Roinnt deiseanna éasca go maith b'fhéidir caillte ag Corcaigh go dtí seo. 16 nóiméad caite. 1, 4 le 0, 4. Scóráil an-íseal i ndáiríre do chluiche iománaíochta ar pháirc agus ar dhromchla atá ar fheabhas an domhan, b'fhéidir an ceann is fearr sa tír. Anois seo chugainn Liam Hoare arís. Deis eile ansan ag Uíbh Fhailí, an ceann san ag tuirlingt agus ag tuirlingt thar an trasnán ansan. Bhuel, tá siad go maith ábalta cinn i bhfad ón chúl a aimsiú agus 1, 4, 0, 5 anois. Scór maith ansan. Anois contúirt ansan agus ag briseadh tríd an lár anso tá Shane Barrett. An pas tugtha, b'fhéidir go bhfuil cúl eile ag teacht do Chorcaigh. Deis ansan, an buntáiste tugtha ag an réiteoir agus ar ais le haghaidh buille saor. Bhí deis ansan ag Darragh Fitzgibbon ach é glaoite thar n-ais agus ag an deireadh, buille saor éasca le teacht ag Connolly. Ach contúirt i gcónaí aon uair nuair a bhíonn seilbh ansan ag Uíbh Fhailí nó ag Corcaigh, bíonn Uíbh Fhailí fé bhrú. Tá luas ins na tosaithe sin ag Corcaigh. Fé mar bhí an bhliain seo caite agus cóir leighis fós ag teastáil anseo. Moill bheag ins an imirt. 1, 4 le 0, 5 anseo. Agus buille saor le teacht ach arís fonn cúl ar Chorcaigh anseo. Mar a bhí luaite leo anuraidh, tá na. tosaithe sin bríomhar agus nuair a bhíonn spás acu, nuair a chruthaíonn siad spás dóibh féin, bíonn sé an-chontúirteach. Johnny Kelly ansan, sin é bainisteoir Uíbh Fhailí, tá sé amuigh ag caitheamh isteach na dtreoracha ansan ag iarraidh a insint ansan d'Adam Screeney céard atá le déanamh. Ní Adam Screeney atá ann ach Ter Guinan. Agus, bhuel, tá treoir éigin imithe isteach ansan go dtí Guinan. Beidh le feiscint cá mbogfaidh sé anois. Dar ndóigh, sin ceann de na dúshláin is mó a bhíonn ag bainisteoirí an lae inniu, go bhfuil sé deacair, go háirithe in staid chomh mór leis seo, le slua mór, teachtaireacht a chur isteach dtís na himreoirí. Agus moill i gcónaí anseo. Johnny Murphy ag labhairt leis na maoir. Beidh le feiscint an mbeidh cárta le teacht as an eachtra áirithe sin. Cóir leighis fós á chur ansan ar fhear Chorcaí agus. Beidh an buille saor éasca go maith ag Connolly, níl aon cheist fé sin. Agus méadóidh sé an bhearna arís dtí aon chúl amháin anseo. Go leor clúdach thar n-ais ar an líne ag Uíbh Fhailí, a bheidh sásta go maith leis an taispeántas go dtí seo. Connolly le 3 cinn ó bhuillí saora go dtí seo. Seo an ceann is fusa ar fad ar fad, an fear a bhí sínte ansan ar Darragh Fitzgibbon, an captaen. Tá sé thar n-ais ar na cosa go breá arís agus níor cheart go mbeadh strain ar bith ar Connolly. Iarracht go leor ansan aige agus an ceann seo treoraithe thar an trasnán ag Alan Connolly. Bhearna thar n-ais an cúl sin arís. Iarla Walsh dar ndóigh a d'aimsigh agus 5 nóiméad caite anseo nuair a chreat sé an eangach i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh arís. Rob Downey, cabhair ag teastáil ansan. Lámh in airde ag an réiteoir ach b'fhéidir nach mbeidh gá leis an mbuntáiste mar go bhfuil sé glanta ar aghaidh agus, bhuel, ag an deireadh, tiocfaidh sé thar n-ais agus beidh buille saor arís ag teacht ag Corcaigh. Leath ag cuimhneamh ar an ceann mear, ach ag an deireadh, sásta dul isteach sa chúinne thíos fúinn anseo. Rás chun seilbhe. Déanta go maith ansan ag fear Uíbh Fhailí, Ben Conneely, ach ag an deireadh, ceann ardaithe ag Alan Connolly. B'fhéidir go bhfuil deis anois ag Connolly ón imirt. Connolly fós ag gearradh isteach. Bhfuil cúl uimhir a dó ag Corcaigh? Ó, stoptha arís ar an líne. Tá Corcaigh ag triail na gcúl anseo, ach an ceann seo coimeádaithe amach. Babhta amháin eile agus ciallaíonn sé fós tar éis 20 nóiméad nach bhfuil eadrainn anseo ach aon chúl amháin. Anois, deis ag Adam Screeney. Beirt ag iarraidh é a stopadh agus a chlúdach trasna ansan, an sliotar fágtha ina dhiaidh aige agus b'fhéidir go mbeidh cabhair ag teastáil. Níl aon tacaíocht agus, bhuel, camán curtha leis ach an buntáiste ag Corcaigh agus deis é sin a ghlanadh. Ach easpa tacaíocht ansan i measc na dtosaithe ag Corcaigh nó ag Uíbh Fhailí agus, bhuel, Éasca go maith ansan ag Corcaigh teacht babhta amháin eile. Spás na páirce ansan ag Shane Barrett. Ciúin go maith go dtí seo. Scaoileann sé fé ach iarracht atá imithe arís ar dheis agus ar fóraoil an ceathrú ceann anois atá caillte ag Corcaigh agus iad ar fad, déanaim amach, imithe ar thaobh na láimhe deise dos na cúlaí anso. Ní raibh dabht nó deithneas rómhór ansan ar Liam Hoare. Leoithne beag choíche ach an-bheag ar fad ar fad sa chéad leath ag Uíbh Fhailí ach ní fiú dada i ndáiríre é. Tá na coinníollacha foirfe ar fad anseo i bPáirc Uí Chaoimh. An ceann seo tríd arís agus Corcaigh beagáinín meirgeach b'fhéidir i measc na dtosaithe. Chun tosaigh ansan bhí Brecon Kavanagh é féin agus Cathal King agus Ben Conneely ag déanamh go maith agus caithfidh go mbeidh Johnny Connolly sásta leis an taispeántas ag na cosantóirí go dtí seo. Tá Liam Hoare, an cúl báire, glaoite amach don cheann seo. Isteach sa chúinne, smachtaithe go hálainn ar fad ansan ag an lántosaí, sin é Brian Duignan. Cosantóir fágtha ina dhiaidh, sin é Ciarán Joyce. Lántosaí le hiarracht ó uillinn ana-ghéar agus sárchúilín ansan arís. Brian Duignan d'Uíbh Fhailí. An bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Taispeántas nach bhfuil iontach ag Corcaigh, nó b'fhéidir nach bhfuilid á ligint imirt ag Uíbh Fhailí. Go raibh tús maith ag Corcaigh 1-2 chun tosaigh agus gan aon scór ag Uíbh Fhailí sa chéad 5 nóiméad ach ó shin i leith tá na foirne cothrom go maith agus ar shlí tá Uíbh Fhailí ag feabhsú de réir mar atá an cluiche seo ag dul ar aghaidh. Anois imeartha tríd anseo, deis ag Ter Guinan. Spás os a chomhair, teacht trasna anseo tá Rob Downey. Tá Guinan ábalta é sin a threorú ach ag an deireadh, ar thaobh na láimhe clé, an tríú ceann atá imithe ar fóraoil ansan. Seans eile caillte ansan ag Uíbh Fhailí. Dar ndóigh bhíodar ag imirt anso anuraidh i gcluiche ceannais Roinn 1B na sraithe. Chailleadar i gcoinne Phort Láirge ach bhí ardú céime acu ar aon chuma agus iad féin agus Port Láirge tar éis an t-ardú céime sin a bhaint amach ach an dá thaobh aisteach go maith dícháilithe do 2027. Iarracht anois ag teacht ón gcaptaen, sin é Cillian Sampson ach arís ar fóraoil, 4 cheann ar strae anois ag Uíbh Fhailí ar chlár na scór, 1-5 le 0-6. Anois Corcaigh anso tré Tommy O'Connell. Preabadh na liathróide ansan ón dromchla ag déanamh go maith anso do Chorcaigh. An lámh in airde. Teacht ansan tá Rob Downey. Ach tá an ceann san glaoite thar n-ais agus ag an deireadh an réiteoir sásta an buille saor a thabhairt agus deis ag Alan Connolly aon bhabhta amháin eile. Leis an réiteoir ag dul isteach ach bhí sé tar éis an fheadóg a shéideadh agus leis go beagán ansan ar Liam Hoare é sin a chur amach ach tá sé curtha amach ag an deireadh. 4 nóiméad agus 20 caite, 1 5 le 0 6, fós íseal go maith ó thaobh scóranna de ach Uíbh Fhailí ag troid anso cois Laoi. Connolly, bhuel tá siad ag brath ar 4 cheann faighte aige siúd, iad ar fad ó bhuillí saora, an ceann seo díreach i lár páirce. Níor cheart go mbeadh strain rómhór ar an lántosaí. Ceann san, bhuel, tá sé sin aige. Cúilín uimhir 5 más ea ag Alan Connolly. Anois Corcaigh beagáinín neirbhíseach, nó b'fhéidir go bhfuil dian-traenáil déanta le cúpla seachtain, ach níl siad cinnte ar an leibhéal is a bhíodar ins na cluichí atá feicthe go dtí seo. Thar n-ais anso dtí Rob Downey. Anois smachtaithe go hálainn arís ansan ag Brian Hayes ag taispeáint go maith. Ó, pas álainn isteach dtí Darragh Fitzgibbon. Thar n-ais ansan agus Hayes ag iarraidh é a dh'fháilt. B'fhéidir go mbeidh deis ar deireadh ansan ag Corcaigh sásta é cur thar an trasnán a sheas Shane Barrett. Ach arís, b'fhéidir ag lorg cúl babhta amháin eile nuair nach raibh sé sin ag teacht ar an mbiachlár, bhíodar sásta é chur trasna dtí Shane Barrett agus an chéad cúilín aige siúd tráthnóna. Anois tá Liam Hoare gnóthach go maith istigh sa chúl d'Uíbh Fhailí ach ag déanamh go maith sárghabháil ansan ag Mark Coleman. Arís Shane Barrett, fear a d'aimsigh an cúilín deireanach dóibh. Smaoineamh ar ceann eile, bhuel siúráilte, shíl mé go raibh cur isteach air ansan. Níl céimeanna sa bhreis ansan. Aisteach go maith, tá slua ollmhór ó Chorcaigh istigh anseo ach tá siad ciúnaithe go maith leis an taispeántas atá anseo ó Uíbh Fhailí go dtí seo. Fé bhun 10 nóiméad fágtha sa chéad leath. Seo chugainn arís Liam Hoare. Go leor géillte ins na cluichí go dtí seo ag Uíbh Fhailí. Ghéilleadar 5 cúl i gcoinne Thiobraid Árann sa tarna bhabhta. Anso tráthnóna beidh siad sásta nach bhfuil ach 1-7 ar chlár na scór agus obair mhaith ansan arís ag Corcaigh. Joyce á nglanadh amach chomh fada le Tim O'Mahony. Corcaigh fós gan crot iomlán ceart ins na tosaithe. B'fhéidir go bhfuil sé ag feabhsú. Deis ag Brian Hayes. Bhuel, ní maith é sin. Cúigiú ceann atá imithe ar strae ansan agus ag buachan seilbhe go leor ach nílid ag críochnú i gceart fé mar a theastódh uathu, b'fhéidir, ag an staid áirithe seo. Fad go leor leis an bpoc amach ansan ag an gcúl báire. Curtha ar aghaidh ansan agus b'fhéidir go bhfuil contúirt ansan ag iarraidh é a dh'fháilt Oisín Kelly. D'Uíbh Fhailí, níl aon chabhair rómhór agus ag an deireadh Corcaigh ábalta sin a ghlanadh tré Tim O'Mahony. Anois beagáinín iomarcach ansan do Barry Walsh agus ag an deireadh imithe thar an líne agus an poc sleasa le teacht ag Uíbh Fhailí arís. Cluiche nach bhfuil anam agus sprid ann, b'fhéidir, is a bhí daoine ag súil leis. Mar a deirim, tá slua mór anseo i bPáirc Uí Chaoimh tráthnóna. Go dtí seo tá siad ciúin go maith. Calaois eile ansan, feicthe díreach os comhair Johnny Murphy. Agus tá sé sin deis éasca go maith ag Uíbh Fhailí. Trasna chun an sliotar a bhailiú ansan tá Oisín Kelly. Tá sé chun é a fhágaint, bhfuil? Nó b'fhéidir go raibh sé thar n-ais? Bhuel. Fágadh go deimhin san tá cóir leighis ag teastáil ansan chomh maith. Ach an tost nó an ciúnas anso an rud is mó atá ag léim amach domsa. 1-7 le sé chúilín, 8 nóiméad agus 20 caite anso ar an gclog. Johnny Kelly ansan agus é ag labhairt le Barry Teehan. Ar ndóigh Tony Gleeson agus Martin Maher ag cabhrú freisin leo i mbliana agus, bhuel, beidh sé sásta go maith leis an taispeántas céad leatha go dtí seo. Beag duine a thug seans dóibh a teacht chun Chorcaí dóibh anso tráthnóna ach tá siad ag déanamh go maith. An ceann seo treoraithe isteach, na maoir ag faire ach tá sé sin tarraingthe trasna an chúil agus cúig cheann ar fóraoil ansan, iarracht Screeney ar dheis agus ar fóraoil. Anois Patrick Collins amach chomh fada le Mark Coleman. Ansan brú maith ag teacht ó Uíbh Fhailí. Níl siad ag tabhairt mórán anso do Chorcaigh i ndáiríre agus an ceann seo beagnach thar n-ais ansan ag Ross Ravenhill. Teacht tríd ansan tá Daniel Burke. Ciúin go maith go dtí seo. An pas ag an deireadh gan a bheith iontach agus cur isteach feicthe ansan chomh maith ag an réiteoir. Ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor le teacht ag Corcaigh. Ceann san a thugann tá Tim O'Mahony fear Bhaile Nua Seandroma. Sa chéad bhabhta Comórtas Laighean beidh Uíbh Fhailí ag casadh le hÁth Cliath. Beidh siad sa mbaile sa Tulach Mhór ceithre seachtainí ó tráthnóna inniu go deimhin. Pas álainn ansan imithe ar strae. Bhí siad ag iarraidh é a chur isteach dtí Mark Coleman. Léite go maith ansan agus útamáil ansan ag Uíbh Fhailí. Ceann eile imithe ar strae an dá thaobh le heaspa cruinnis b'fhéidir. Le roinnt des na pasanna sa chéad leath go dtí seo. Seo chugainn arís Shane Barrett. Arís, an dá thaobh ag cailliúint seilbhe. Smacht go deas ag Uíbh Fhailí. Thar n-ais ansan arís dtí Daniel Burke. Cabhair ag teastáil agus chun tosaigh ansan ag Corcaigh tré Hugh O'Connor. Smacht ansan arís ag Alan Connolly. Bhfuil cur isteach air siúd? Tá, a deir an réiteoir Johnny Murphy. Agus tá sé ag glaoch imreoirí Uíbh Fhailí chuige agus tá sé ag tarraingt an leabhairín beag dubh amach chomh maith. Ní sheans go mbeidh ainm le dul isteach in leabhar an réiteora ach beidh buille saor éasca le teacht ag Corcaigh agus deis eile ag Alan Connolly. Beidh sé díomách leis an taispeántas ón imirt oscailte Corcaigh go dtí seo gan acu ach cúl agus cúilín ón imirt. Cúig chúilín ar chlár na scór, sé chúilín go deimhin ar chlár na scór ag Alan Connolly. Nuair a bheidh an ceann seo curtha thar an trasnán aige, mar atá déanta aige, séú cúilín ag an lántosaí, sé ag brath air go cinnte. Sin trí cinn as a chéile anois ag Corcaigh. Bhearna sínte amach dtí cúig chúilín. Tá mé cinnte go mbeidh Uíbh Fhailí ag lorg ceann nó dhó díreach chun an bhearna sin a laghdú sula mbeidh an chéad leath istigh anseo. Poc sleasa bocht ansan arís ag Uíbh Fhailí. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh. Tiocfaidh sé thar n-ais sin fear lár páirce, sin é Dan Ravenhill. Ó, sin ceann álainn ar fad ansan agus spás ag Ter Guinan. Guinan fós ag dul. Contúirt anso do Chorcaigh. Cabhair ag teastáil. Pas álainn trasna anso agus b'fhéidir go bhfuil deis ar chúilín ag Uíbh Fhailí. Guinan a chruthaigh. Á, bocht ar dheis agus ar fóraoil ansan. Ba cheart go mbeadh sé sin thar an trasnán ansan ag Uíbh Fhailí agus ag Adam Screeney. É sin ag an deireadh ar fóraoil agus sin sé cheann de seansanna atá caillte. Ceann éasca an turas seo gan ceist. Agus ag an deireadh deis ag Niall O'Leary Corcaigh a chur ar an ionsaí arís. 3 nóiméad go leith fágtha sa chéad leath. Anois O'Leary arís. Luas maith. Fágfaidh sé fés na tosaigh ag deireadh b'fhéidir. Easpa cumarsáide eatarthu. Barrett ag troid go maith don ceann seo. Lámh in airde ag an réiteoir. Agus ag an deireadh, buntáiste le glaoch thar n-ais agus buille saor más ea le teacht arís ag Corcaigh agus éasca ag Connolly. Cé go bhfuil siad ag aimsiú na scóranna, cinnte go mbeidh Ben O'Connor b'fhéidir díomách ach ag an am céanna tuigeann sé tá siad chun tosaigh. Ní theastaíonn ach aon phointe sraithe amháin chun a n-áit a chinntiú sa chluiche ceannais sraithe. Ceann coicíosa agus Connolly arís. Seachtú gcúilín ag fear na Carraige Duí agus bualadh bos ansan ó lucht leanta Chorcaí. Sin ceithre cinn as a chéile acu. Sé chúilín anois eatarthu. Deis ag Mark Coleman an spota a phiocadh laistigh. Tá sé ag lorg Barry Walsh. Dar ndóigh, eisean an fear a d'aimsigh an cúl. Bhuel, tá teagmháil an-ard ansan go cinnte, ach bhí an réiteoir ag ligint don imirt teacht ar aghaidh ansan agus, bhuel, níl mórán de bhuntáiste ansan. B'fhéidir go n-oibreoidh sé. Déanach go deimhin ag an deireadh agus clúdach maith ansan ag Ross Ravenhill. Cabhair ag teastáil ansan agus ag an deireadh, Ravenhill ag clúdach thar n-ais. Ag obair le déanamh an ceann san a ghlanadh. Níor bhailigh sé chéad uair é agus an réiteoir ag rá gur leag sé lámh leis an sliotar agus é ar an dtalamh agus, bhuel, sin ceann éasca eile dhéarfá d'Alan Connolly. Agus sé, 7 gcúilín aimsithe ag an lántosaí go dtí seo. Ceann seo lasmuigh den stua nua peile. Bhuel, ní nua atá ag an staid seo agus os cionn bliana caite ag an stua céanna ann. Ach ba cheart go mbeadh comharthaí sóirt an bhuille seo ag Alan Connolly. Cúl agus 9 gcúilín i gcoinne 6 chúilín. Tá dosaen nóiméad ón scór deireanach ag Uíbh Fhailí. Connolly le cúilín uimhir 8 aige siúd. Iad ar fad ó bhuillí saora ach 7 gcúilín glan anois idir na foirne agus Corcaigh ag tarraingt leo anois diaidh ar ndiaidh. Sin 5 chúilín as a chéile, 3 cheann go deimhin ansan as a chéile chomh maith ag Alan Connolly agus ag Corcaigh. Sin ceann seo smachtaithe go deas ag Tim O'Mahony. Pas beagáinín iomarcach, obair le déanamh ansan ag Hugh O'Connor. Gar don líne ach arís an luas ag O'Connor. Féachaint ar an deis laistigh. O'Connor ceann contúirteach istigh. An ceann seo críochnaithe. Is dócha go bhfuair Brian Hayes teagmháil déanach ag an deireadh. Hayes a bhí istigh san áit ceart. Tháinig sé isteach ansan ó Hugh O'Connor. Cúl uimhir a dó agus, bhuel, ar bhuille leath ama, buille ollmhór is ea é sin d'Uíbh Fhailí go cinnte. Hugh O'Connor, Brian Hayes ag críochnú. Seana-stíl ansan leis an gceann seo. Bhí sé ag fanacht go contúirteach ar imeall na cearnóige. Teagmháil déanach leis agus ag preab na súl anois. Tá 10 gcúilín glan eatarthu agus Uíbh Fhailí fé bhrú anois ar fud na páirce. 2 nóiméad le cur leis an chéad leath anseo. Díreach fógra thíos fúinne. 2 chúl agus 10 gcúilín i gcoinne 6 chúilín agus Uíbh Fhailí ag streachailt na scóranna a aimsiú anois le ceathrú uair an chloig anuas. Arís, spás, ah, féach ar seo, Corcaigh, roghanna go leor, éasca, éasca agus ró-éasca ansan ag Corcaigh. Darragh Fitzgibbon ag an deireadh, ach cá bhfuil cosantóirí Uíbh Fhailí imithe? Sin í an cheist. 2 chúl in imeacht nóiméad go leith ansan ag Corcaigh, tá an cluiche seo geall leis a bheith thart mar chomórtas. Bhí roghanna go leor ansan ag Corcaigh agus ag an deireadh cúl uimhir 3 ansan agus crot Uíbh Fhailí caillte ar fad ar fad ansan. 13 cúilín idir na foirne. Scóranna ag teastáil. Deis ag an bhfear lár páirce, Dan Ravenhill. Ar dheis agus ar fóraoil níl aon rud ag dul ina gceart anseo fé láthair. Is an rud a theastaíonn ó Johnny Kelly anois ná dul dtí sna seomraí feistis, tá mé cinnte. Bhíodar ag déanamh an-mhaith ar feadh 20 nóiméad ach an tóin titithe ar fad as Uíbh Fhailí anois. Agus bhuel, an cúl déanach sin, is dóigh liom ag Barry Walsh, ba cheart dom a rá. Uíbh Fhailí ag teacht arís. Scór ag teastáil an ceann seo. Bhfuil sé aige? Tá go deimhin ansan ag Brian Duignan. Crot éigin níos fearr ar chlár na scór. Ach i ndáiríre, tá siad ag streachailt ar an mbeagán anseo, 3, 10, 0, 7. Sin réiteoir ag labhairt le beirt thíos fúinn ansan, eachtra nuair nach raibh aon sliotar ann. Foláireamh tugtha ansan ag Johnny Murphy. Tá an clog ag rá go bhfuil an dá nóiméad caite. Ní fada eile a chímid, is dóigh liom, ins an chéad leath anseo. Céad leath a bhí cothrom go maith don chéad 20 nóiméad. Tá an lámh in airde ansan ag Johnny Murphy. Ciallaíonn go bhfuil an fheadóg leath-ama séidte anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh ag críochnú go láidir. 2 chúl déanach, 3 chúl déanach i ndáiríre agus, bhuel, Uíbh Fhailí. Bhíodar san iomaíocht ar feadh 20 nóiméad. Ach sárthaispeántas scórála ag Corcaigh le 10 nóiméad anuas a chiallaíonn go bhfuil dosaen cúilín idir na foirne ag an mbriseadh, Corcaigh ar 3, 10, 7 gcúilín ag Uíbh Fhailí. Fanaigí anseo, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean eile an tarna leath gan mhoill. Ó thaobh Uíbh Fhailí, ní dóigh liom go bhfuil an gnó sin déanta go hiomlán go fóill ar aon chuma. Connolly leis an gcéad scór do Chorcaigh. Nóimint go leith caite anseo agus ó bhain Irvine an-chruinn i mbun an chúraim seo go mion minic. Céad deis aige siúd ó bhuille saor tráthnóna agus tá sé sin déanta go maith ansan ag Screeney. Díshealbhú, Screeney thar n-ais d'Uíbh Fhailí. Cabhair ag teastáil. Tabharfaidh sé fé chúilín é fhéin an ceann san ag casadh laistigh den chuaille. Ardscór ansan ag Adam. 2 cheann aimsithe aige ó bhuillí saora. Seo an ceann is deacra go dtí seo agus an rian san, bhuel, níl, tá sé díreach laistigh den chuaille. Niall O'Leary. Smacht go deas istigh ansan ag Brian Hayes. Hayes go hard, Hayes go cruinn agus, bhuel, is breá le lucht leanta Chorcaí. Agus tráthnóna díreach ón álainn. Deis ansan ag Uíbh Fhailí. Tiomáinte tríd ansan ag Dan Ravenhill. Iarracht aige, cruinneas aige agus scór maith ansan ag an bhfear láir. Deis eile ansan ag Uíbh Fhailí, an ceann san ag tuirlingt agus ag tuirlingt thar an trasnán ansan. Bhuel, tá cosantóir fágtha ina dhiaidh, sin é Ciarán Joyce. Lántosaí le hiarracht ó uillinn ana-ghéar agus sár-chúilín ansan arís. Brian Dyke agus Hayes ag iarraidh é a dh'fháilt. B'fhéidir go mbeidh deis ar deireadh ansan ag Corcaigh sásta é a chur thar an trasnán a sheas Shane Barrett. Ach arís, b'fhéidir ag lorg cúl. Ag O'Connor, féachaint ar an. Deis laistigh, O'Connor ceann contúirteach istigh, an ceann seo críochnaithe, is dóigh go bhfuair Brian Hayes teangabháil déanach aige. Arís, spás, ah, féach ar seo, Corcaigh, roghanna go leor, éasca, éasca agus ró-éasca ansan ag Corcaigh. Uíbh Fhailí ag teacht arís, scór ag teastáil, an ceann seo, bhfuil sé aige, tá go deimhin ansan ag Brian Duignan. Crut Ansan chun tosaigh Darragh Fitzgibbon agus liúraigh mór ón lucht leanta. Tá beagnach 20,000 duine bailithe isteach anseo tráthnóna, 19,600 agus a 53 anseo i Cois Laoi tráthnóna agus, bhuel, a formhór acu ar fad ó Chorcaigh. Beidh siad breá sásta mar atá cúrsaí ag an mbriseadh. Anois tá athrú déanta ar an dá thaobh. Tá Alan Connolly agus Brian Hayes tar éis an pháirc a dh'fhágaint do Chorcaigh agus tá beirt tagtha isteach chomh maith ar fhoireann Uíbh Fhailí. Tá Colin Spain istigh agus Luke Nolan. Ná sea, beidh Uíbh Fhailí ag lorg tús maith sa tarna leath chun an bhearna sin a dhúnadh isteach. Ní raibh ach 3 chúilín eatarthu agus 10 nóiméad le dul sa chéad leath. Deis anseo so, tá sé sin laistigh den chuaille ag Daniel Burke. Scór maith aige siúd, ceann a theastaíonn agus a thuilleadh cosúil leis sin. Ach mar a deirimse, sár-chríoch ins an chéad leath ansan ag Corcaigh. Dá chúl déanach ag Brian Hayes agus Darragh Fitzgibbon roimh an briseadh. Ach taispeánann sé is dóigh liom nuair a bhaineann tú leithéidí Alan Connolly agus Brian Hayes den pháirc go bhfuil b'fhéidir dóthain déanta acu siúd agus go bhfuil Corcaigh sásta. Sin duine de na hionadaithe a tháinig isteach ansan. Sin é Decky Dalton. Chun an Athar Uí Néill an ceann seo curtha amach ansan. Tá na maoir ag faire sásta é sin a chur in airde. Scór maith ansan ag Corcaigh agus Willie Buck, William Buckley chomh maith, fear Chumann Barra Naofa, fear eile a tháinig isteach ansan, dosaen cúilín eatarthu arís. Anois útamáil ansan leis an bpoc amach ag Uíbh Fhailí ach beidh Liam Hoare ábalta é sin a smachtú agus teacht i leith na páirce ansan. Pointe sraithe amháin, is leor é sin do Chorcaigh chun cáiliú don chluiche ceannais sraithe. Go deimhin don tarna bliain as a chéile agus an ceann seo i bhfabhar Chorcaí is dóigh liom, sea. Poc sleasa le teacht acu siúd. Fágann na páirce d'Uíbh Fhailí, bhuel an bheirt a d'fhág an pháirc ag an mbriseadh, Evan Kelly agus Oisín Kelly. Sin ceist, bhfuil speach in Uíbh Fhailí? An féidir leo teacht thar n-ais? Go leor ó Uíbh Fhailí ábalta camán a chur leis an bpoc sleasa san. Clibirt imreoirí, b'fhéidir an chéad ceann ceart atá feicthe anseo tráthnóna. Luas go maith fén cluiche Corcaigh sa 10 nóiméad roimh an briseadh. Seo chugainn anois lena é a ghlanadh, Seán O'Donoghue. Beagán de bhrú ag teacht ansan ach beidh O'Donoghue ábalta sin a smachtú agus roghanna lasmuigh anso tá Eoin Downey ó Fhánaithe an Ghleanna. Ag iarraidh breith suas ansan tá Conor Doyle. Deis i gcónaí ansan ag Eoin Downey agus sin píosa scil den scoth ag Eoin Downey. Sárchúilín, bhí sé fé bhrú ach ardchúilín ansan aige. 2 cheann as a chéile anois ag Corcaigh. Smachtaithe go deas arís ansan ag Tommy O'Connell. Cosaint le déanamh ag Uíbh Fhailí agus déanta go maith ansan ag Cathal King. Cabhair ag teastáil ag brú ansan do Chorcaigh tá Shane Barrett. Ach tá an réiteoir chun é a ghlaoch trasna. Níl sé sin ceadaithe deir Johnny Murphy. Agus an chéad cárta den chluiche. Réiteoir ag labhairt ansan le Shane Barrett agus cárta buí más ea le teacht an leath-thosaí láir. ag an deireadh ansan. Buille saor le teacht ag Uíbh Fhailí, Liam Hoare. Cliste thar n-ais ansan. Brú ag teacht ó Uíbh Fhailí ag iarraidh é sin a dhul thar n-ais. Fear lár páirce ansan Ravenhill ag troid. Anois Ravenhill beidh an tarna deis aige siúd. Deacrachtaí an sliotar a dh'ardú agus poc sleasa eile le teacht. Tá an pháirc seo leathan go maith ach dóthain pocanna sleasa feicthe ins an cluiche go dtí seo. Corcaigh ag cuimhneamh ar cheann gairid a thógaint is dul thar n-ais dtí Patrick Collins. Ach ag an deireadh fágann siad an ceann seo fé Eoin Downey. Fuair sé ardchúilín ó chianaibh. Cuid mhór den pháirc taistil aige fé bhrú. Ach an sliotar curtha thar an trasnán ag an deireadh aige. Buille amach ansan aige ach gadaíocht ag an deireadh ag Ravenhill agus deis ansan ag Dan Ravenhill. Á sea, 2 scór an taobh feicthe go dtí seo sa tarna leath. Dosaen cúilín eatarthu arís, mar a bhí ag an mbriseadh. Corcaigh arís ag troid go maith don cheann seo. Fitzgibbon an captaen imithe tríd ach arís Uíbh Fhailí ag seasamh an fhóid ansan. Tá clúdach maith thar n-ais ansan acu. Camán curtha isteach ansan agus goidte thar n-ais ag an deireadh ag Eoin Downey. Isteach sa lár a théann sé. Dul ó dhuine go duine, foighne ansan ag Corcaigh an ceann seo tiomáinte isteach ag an captaen Darragh Fitzgibbon. É sin ar dheis agus ar fóraoil. Sé cheann iarrachtaí ar strae anois. An poc amach sin bocht ag Liam Hoare ag an deireadh agus tabharfaidh sé buntáiste agus bronntanas seilbh thar n-ais ag Corcaigh agus poc sleasa arís. Isteach sa lár ansan, smachtaithe go deas ag Fitzgibbon, sin an captaen dar ndóigh. Leis an bhfear a tháinig isteach ag an mbriseadh, Declan Dalton. Cur tríd ansan agus féach ansan, oscailtí, b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl uimhir 4, tá siad sásta na cúilíní a ghlacadh ag an staid áirithe seo. Ach cíonn tú ansan an luas sin atá ag Corcaigh i measc na dtosaithe, deacrachtaí ag Uíbh Fhailí nó go deimhin ag aon fhoireann breith suas leo san comórtas sraithe go dtí seo. Luimneach an t-aon amháin b'fhéidir a chuir dúshlán orthu agus a bhuaigh orthu. Ach anso tráthnóna tá siad compordach go maith ag an staid áirithe seo. Bhearna ar ais dtí 13 cúilín. Corcaigh arís, Tonnta Dearga, ceann seo scaoilte isteach i bhfad ón gcúl ach ar an clé agus 7 gceann anois ar fóraoil. Inspioráid ag teastáil ó Uíbh Fhailí. Bhuel, tá fear istigh ansan leis féin ach deacrachtaí ansan é sin a smachtú. B'fhéidir go bhfuil an tarna deis ansan ag Screeney agus tá sé sin curtha laistigh den chúinne aige. An tríú cúilín ag Adam Screeney go dtí seo tráthnóna. Ní raibh sé ábalta breith ar an sliotar chéad uair. Dá mbeadh sé aige chéad uair bheadh cúl aige. 3 13 le 0 10. Anois Patrick Collins ag scaoileadh fé. Smachtaithe go deas ansan ag Joe O'Connor. Anois William Buckley arís, cúilín amháin ónar tháinig sé isteach ag an mbriseadh ach tá sé sin go bocht ar clé agus ar fóraoil ansan aige. Ben O'Connor, bhuel, féachaint air thíos, na lámha ina chuid pócaí agus beag spéise ba dhóigh leat ag an staid seo. Tá an ceann san dulta thar an líne, beidh poc sleasa eile ag Corcaigh. Le farasbarr de dhosaen cúilín, ba cheart go mbeidís compordach go maith ag an staid seo agus dar ndóigh tá Alan Connolly agus Brian Hayes bainte den pháirc ag an mbriseadh. Gnó déanta acu siúd ag an chéad leath anseo. Ceann seo fágtha ina ndiaidh ag Corcaigh agus mar a bhfuil oscailtí ansan agus seans ar chúilín ag Uíbh Fhailí an ceann san ag tuirlingt ach díreach ag an deireadh ag tuirlingt thar an líne deiridh. 8 gceann ar fóraoil anois acu. Saghas anam agus crot agus fuinneamh imithe as an gcluiche sa mbeagán anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh arís tré Shane Barrett. Taispeáint go maith sa tarna leath. Anois deis ag Tommy O'Connell. Ciúin go maith. Deis ón dtaobhlíne ag O'Connell an ceann san arís ar fóraoil. Más ea tá idir 3 iarracht ar fóraoil ón dá thaobh anois leis na hiarrachtaí deireanacha scórála ag an dá thaobh. Fad go leor arís le Liam Hoare. Á, in airde sna frathacha ansan arís, 1 Corcaigh agus Rob Downey. Ardthaispeántas aige siúd go dtí seo tráthnóna. Tá Corcaigh ag neartú. Obair le déanamh istigh anso. Smachtaithe go deas áfach ag Declan Dalton ag an deireadh. Cá bhfuil an tacaíocht? Dalton leis féin i gcónaí. Amuigh ar an dtaobhlíne, uillinn thar a bheith géar ó b'fhéidir scór an chluiche ag Declan Dalton ansan. Ní raibh aon tacaíocht ag teacht chuige agus ag an deireadh chas sé agus laistigh den chuaille sáriarracht ansan ag Declan Dalton. Sin a theastóidh anois ó Ben O'Connor, na hionadaithe a fheiscint ag teacht isteach san imirt. Uíbh Fhailí ag maireachtaint ar fíorbheagán istigh ansan agus é sin éasca ag Patrick Collins le cur trasna a chúil féin chomh fada le Rob Downey. Cíonn tú anois an saghas stíl ag Corcaigh ag teacht diaidh ar ndiaidh mar a bhí mé a rá sa chéad leath, an saghas stíl reatha sin. Ceann san ag preabadh istigh ar chuma éigint ag Corcaigh. Spás anois, cúl eile ag teacht, an ceann seo críochnaithe go snasta isteach sa líontán ag Corcaigh. Bhuel, tá sé éasca ag an staid seo. An-éasca ar fad ag Corcaigh. Cá raibh an cosaint arís? Sin í an cheist. Agus, bhuel, cúl eile ag Barry Walsh. Agus deacrachtaí ag an staid seo ag Uíbh Fhailí. Maireachtaint ins an cluiche. Leor ag Ó Lochlainn, tá Corcaigh breá sásta mar a sheasann cúrsaí. Cúl uimhir 4 ar chlár na scór ag Corcaigh. Anois tá fear Chorcaí sínte thall. 16 chúilín idir na foirne anseo. Is mór an méid é go deimhin. Bhearna is lú ó thús na himeartha. Beidh moill bheag ins an imirt ansan chomh maith. Agus leis ag teastáil ó fhear Chorcaí ach na cúil ag teacht an-éasca, cárta buí ansan pioctha suas chomh maith ag Ross Ravenhill d'Uíbh Fhailí. É sin imithe isteach i leabhar an réiteora. Agus athrú anois ag Uíbh Fhailí, uimhir 19 ag teacht isteach, sin é Sam Burke agus ag fágáil na páirce ansan tá Cathal King. Corcaigh in áit mhaith. Anois tá sé sin laistigh den chúl arís. Éasca go maith ansan. Darragh Fitzgibbon an cúl déanach ag Corcaigh ag teacht ó Brian Hayes. Ní bhfuil sé bainte den pháirc mar a bhí ráite linn ach leanaimis leis an imirt deis anseo ag Corcaigh! Cúl eile! Chríochnaigh an captaen Darragh Fitzgibbon an tarna cúl aige siúd tráthnóna agus, bhuel, Corcaigh mar a dheineadar d'Áth Cliath sa leathchraobh anuraidh ag déanamh scrios ceart glan anseo tráthnóna, 5-14 nó 5-15 go deimhin ag an staid seo i gcoinne 10 gcúilín agus solas an lae eatarthu gan aon cheist. 20 cúilín glan idir na foirne. Agus an rud is measa d'Uíbh Fhailí ná go bhfuil fad go leor fós le dul ins an cluiche anseo. Seo chugainn Corcaigh arís. Pas sin beagáinín iomarcach agus obair le déanamh ag Mark Coleman. Lámh in airde ag an réiteoir, buntáiste tugtha Mark Coleman. Tá sé aige! Á, gach rud ag dul i bhfabhar Chorcaí ag an staid seo. Ardscór ansan aige. Cúilín agus 20 anois eatarthu. Anois athrú le déanamh ansan ag Corcaigh. Bhí an mbriseadh 22 ag teacht isteach ar an bpáirc agus sin é Robbie O'Flynn ag fágáil na páirce ansan atá uimhir 15. Sin é Brian Hayes ag an deireadh ag fágáil na páirce. Ráite linn gur fhág sé níos túisce ach anois tá sé ag fágáil na páirce tar éis cúl eile a aimsiú dó fhéinig. Tá an gnó déanta ar fad ag Corcaigh thíos. Bhuel, tá siad ag féachaint gan cheist ar chluiche ceannais na sraithe i gceann cúpla seachtain. Deis ag teacht ó Uíbh Fhailí don cheann seo. Ag deireadh laistigh den chuaille, 20 cúilín anois eatarthu, 5-16 le 0-11. Corcaigh ag teacht babhta amháin eile. An briseadh arís ag Shane Barrett. Uíbh Fhailí ar fud na háite ó thaobh cosanta de. Smachtaithe go deas istigh ansan ag Tommy O'Connell ach sliotar fágtha ina dhiaidh. Agus ag an deireadh deis ansan ag Ravenhill teacht amach d'Uíbh Fhailí. Fíorbheagán scóranna sa tarna leath acu. Corcaigh in uachtar ar fud na háite. Trasna anseo chomh fada le Hugh O'Connor. Contúirt gach aon uair nuair a théann an sliotar isteach ansan. Corcaigh arís agus, bhuel, Uíbh Fhailí ar fud na háite. Cúl eile! Ní féidir iad a choimeád amuigh ag an staid seo agus ba dhóigh leat nach bhfuil cosantóirí fiú amuigh ar an bpáirc ansan ag Uíbh Fhailí. An-éasca ar fad ar fad sa tarna leath ag Corcaigh agus, bhuel, tá slad ceart á dhéanamh, an ceann seo ag Tim O'Mahony, fear lár páirce, ins an áit ceart. Tá sé an-aontaobhach ar fad anois. Ní dhéanfaidh sé seo maitheas ar bith d'Uíbh Fhailí, nó do Chorcaigh b'fhéidir ag an staid seo. Beagnach 20,000 duine cruinnithe isteach anseo dtí Páirc Uí Chaoimh. Seo chun Corcaigh arís agus Declan Dalton ann don cheann seo. Fuair sé cúilín ón spota chéanna níos luaithe. An ceann seo faraor glaoite agus tarraingthe ar chlé agus ar fóraoil deich na seansanna anois caillte aige. Anois Corcaigh ar a sáimhín só. Curtha isteach ansan ag Rob Downey. Arís fonn reatha orthu. Seo chun William Buckley arís. B'fhéidir go bhfuil sé féin ag lorg cúl. Bhuel, beidh sé sásta na cúilíní a thógaint. Ceann eile ansan ag William Buckley. Ar Chumann Barra Naofa. Is Corcaigh anois. 4 chúilín agus 20 chun tosaigh. Tá 4 chúilín ón mbriseadh ag Uíbh Fhailí agus fós tá 20 nóiméad le dul. Sin comhartha uafásach i ndáiríre d'Uíbh Fhailí anseo. Bhuel tá slad ceart á dhéanamh anseo. B'fhéidir go bhfuil deis anois. Colin Spain. Fós ag dul. Pas maith imithe trasna ansan. Agus tá rud éigin feicthe ag an réiteoir is dócha go bhfaighidh siad buille saor. Tá fear Chorcaí le bheith glaoite thar n-ais nó buille saor amach is dóigh liom atá ann ag an deireadh. Ní hea, buille saor isteach. Réiteoir ag labhairt le fear Chorcaí ansan agus b'fhéidir go dtiocfaidh cárta eile. Sea, go deimhin. Ceann éasca ag Adam Screeney. Fíorbheagán seilbh aige i ndáiríre sa chluiche, cé gur ard-iománaí is ea é. Tá sé deacair a bheith i d'ard-iománaí nuair nach bhfuil imirt agus seilbh ag dul isteach chugat. Barry. Walsh a fuair an cárta buí anseo so seo chugainn scríní agus, bhuel, is ar éigean go gcuirfidh sé cruth níos fearr ar chlár na scór, ní dhéanfaidh go deimhin. Ionadaí anois ag Corcaigh uimhir 26 ag teacht isteach, sin é Pádraig Power ón Bhlarna agus ag fágáil na páirce Darragh Fitzgibbon, sin é an captaen. Bualadh bos mór á fháilt ag an gcaptaen. An-chluiche imeartha aige siúd arís anseo tráthnóna do Chorcaigh. Tuigeann siad go bhfuil cluichí níos mó le teacht. Anois ceann gairid amach chomh fada le Rob Downey. Beirt sa tóir air. Downey go hálainn ansan. An sliotar fágtha ina dhiaidh. Atá déanta ag Uíbh Fhailí anois. Mar a deirimse beagnach 20,000 duine bailithe isteach anseo tráthnóna. Idir 19,000 go leith ó Chorcaigh. Deis ansan arís ag Shane Barrett. An-éasca, ró-éasca. Corcaigh ag tabhairt sárthaispeántas scórála sa tarna leath ach cá bhfuil an chosaint os a gcomhair? 4 chúilín agus 20 eatarthu arís. Anois cóir leighis ag teastáil ansan ó fhear Chorcaí agus is dóigh gurb é Rob Downey atá sínte ansan, an réiteoir Johnny Murphy ag dul isteach ag cinntiú go bhfuil sé go breá. Ionadaí le teacht isteach chomh maith ag Uíbh Fhailí, sin é Jack Clancy ó Belmont agus ag fágáil na páirce ansan beidh Ter Guinan. Ní Guinan ach Conor Doyle. Corcaigh ag taobhú beirt chomh maith le teacht isteach. Bhuel, dúirt Ben O'Connor ag tús na bliana gur theastaigh uaidh gach cluiche a bhuachaint. Chaill sé cluiche amháin i gcoinne Chorcaí, nó i gcoinne Luimnigh, ach níl ceist ar bith nach bhfuil sé chun an cluiche seo a chailliúint anso tráthnóna agus gach dealramh ar an scéal gurb iad, b'fhéidir, a bheidh sa chluiche ceannais le Luimneach i gceann coicíosa. Ach cluiche maith a bheidh ansin arís. An-éasca arís ansan ag Corcaigh. Uíbh Fhailí ag iarraidh é sin a smachtú. A sciorradh agus fágadh talún ansan ag an deireadh. Clibirt imreoirí ansan, b'fhéidir go leor go Johnny Murphy an sliotar. Arís ansan ag Corcaigh. Spás anois le cruthú ag Uíbh Fhailí. Cur isteach ag an bhfear lár páirce sin Dan Ravenhill. Contúirt istigh ansan ach éasca ag an deireadh ag Patrick Collins é sin a smachtú agus a ghlanadh do Chorcaigh. Bhí siad ag iarraidh aon rud éasca a ghéilleadh ansan. Rud leathbhlocáilte ansan, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Chorcaigh ag an deireadh, ní dhéanfaidh go deimhin. Sin Brecon Kavanagh atá tar éis teacht trasna chun é sin a smachtú. Ceathrú uair a chloig fós le dul. Tá 4 chúilín agus 20 idir na foirne anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Iarracht ansan ó Uíbh Fhailí agus ag Donal Shirley ach isteach dtí lámha Patrick Collins arís. 6-18 le dosaen cúilín. Collins amach chomh fada le Ciarán Joyce, an lánchúlaí thar n-ais istigh ansan tráthnóna do Chorcaigh. Ansan le William Buckley. Ansan na pasanna álainn ar fad ag Corcaigh. Mark Coleman. Deacrachtaí sin a ghairdeach. Tá Corcaíoch eile ag faire, ag fiach, ag foghlaer. Thar n-ais ansan. Arís éasca ag Hugh O'Connor. Agus an cúilín arís aige. 5 chúilín agus 20 anois eatarthu. Slad ceart. Uíbh Fhailí anseo anuraidh ins an cluiche ceannais i Roinn 1B. Is ann a bheidh siad ag imirt an bhliain seo chugainn. Deis ansan ag Jack Clancy ach tá sé sin arís ar fóraoil agus is dócha gur fearr i Roinn 1B is dóigh liom a bheidh siad chun tógaint, b'fhéidir, don chúpla bliain atá le teacht. Obair mhór déanta le blianta beaga anuas ach b'fhéidir nach bhfuil an soláthar céanna imreoirí is atá aige sna contaetha mórtha agus roinnt daoine ag fágaint Páirc Uí Chaoimh cheana féin agus ceathrú uair a chloig fós le dul. Patrick Collins. Tar éis 5 nóiméad agus 20, nach raibh eatarthu ach dhá chúilín, 1-5 le 0-6, ach ó shoin i leith tá Corcaigh glan in uachtar anseo. Ón dtaobhlíne. Ceann treoraithe isteach agus, bhuel, tá sé sin treoraithe laistigh den chuaille. Bit agus hope mar a deireann siad go minic le hiarrachtaí mar sin ach tá sé sin Slánaithe go maith ag an deireadh ag Uíbh Fhailí. Cabhraíonn gach ceann chun crot éigin níos fearr agus Ravenhill arís. Spás anois cruthaithe ag Donal Shirley, an ceann deireanach aige siúd ar fóraoil mar atá an ceann seo freisin. Lá mór ins na scoileanna i gCorcaigh agus i gCiarraí agus in áiteanna eile inné agus go leor leor daltaí agus múinteoirí agus mar sin ag caitheamh geansaithe peile agus iomána agus é sin go léir chun airgead a bhailiú do Féile O'Sullivan. Dar ndóigh, cailín óg a gortaíodh roimis na Nollag agus feachtas mór bailithe airgid curtha le chéile ag Cumann Lúthchleas Gael Gairnis agus Béarra agus os cionn 3 ceathrú milliún bailithe ag an staid seo de. Ard obair ar fad déanta ag na clubanna thíos in Béarra do Féile O'Sullivan. Anois Corcaigh ag teacht arís ach an ceann seo gearrtha amach go héifeachtach istigh ag Donal Shirley. Bhuel, bheadh aiséirí Lazarus ón díle ag teastáil ó Uíbh Fhailí anseo. Ard. Blocáil déanta ansan. Mark Coleman. Ach goidte thar n-ais ag Uíbh Fhailí agus an ceann seo treoraithe thar an trasnán arís ansan an fear a tháinig isteach ó chianaibh Sam Burke. Dá cheann as a chéile. Athrú ansan ag Corcaigh, sin é Brian Keating ag teacht isteach. Dóibh siúd a fágann an pháirc ansan tá Tim O'Mahony. Fós tá farasbarr de 3 cúilín agus 20 ag Corcaigh. Anois Corcaigh ag teacht babhta amháin eile. Tá damáiste déanta i ndáiríre. Sé chúl ar chlár na scór acu. Idir 7 i gcoinne Átha Cliath sa leathchraobh uile-Éireann anuraidh. Tá an ceann seo tiomáinte isteach ag Brian Keating ag an deireadh. Ní i bhfad atá sé istigh ar an bpáirc. Soicindí a dhéanaimse amach. Ach, bhuel, tá sé ag rá leis an mbainistiú, teastaíonn uaim a bheith sa 15 tosaigh don chluiche ceannais sraithe. Sé 20 anois ag Corcaigh. Anois, bhuel, níl 'fhios agam an bhfuil fios ag Liam Hoare cá raibh sé leis an gceann seo. Tá sé tar éis an sliotar a phiocadh as a eangach féin sé bhabhta ar fad go dtí seo. Cé go rinne sé cúpla sábháil maith ag an tús. Corcaigh arís. Deir Johnny Murphy agus ní thaitníonn sé sin le lucht leanta Chorcaí ar an taobh thall. Cé go bhfuil 4 cúilín agus 20 chun na maitheasa anseo. Tá siad ag iarraidh rud a ghéilleadh. Dar ndóigh, fonn orthu bliain mhaith a bheith acu i mbliana agus an rud amháin atá cinnte anois go bhfuil siad cáilithe don chluiche ceannais sraithe i gceann coicíosa. Dealramh ar an scéal gur Luimneach a bheidh leo. Anois deis eile ag Adam Screeney. Anseo ag tuirlingt agus tá sé ag an deireadh. Isteach sa 10 nóiméad deireanach. Uíbh Fhailí arís leis an gceann san. Guinan. Iarracht atá treoraithe ar dheis agus ar fóraoil ag an deireadh. Bhuel, an poc amach mear ceadaithe ansan agus Corcaigh tré Mark Coleman. Tamall óna raibh cúl acu. Dan Ravenhill ábalta é sin a smachtú ach tá calaois feicthe ag an réiteoir agus tógtha go mear ag Uíbh Fhailí. Go dtí an taobh seo, smachtaithe deas ag Donal Shirley ar an tarna iarracht. Arís an saghas tost sin tagtha thar n-ais go dtí Páirc Uí Chaoimh, fé mar a bhí sa chéad 25 nóiméad den chluiche, nuair a bhí Uíbh Fhailí ag troid san imirt ach ansan tharraing Corcaigh leo agus tá siad glan in uachtar ó shin. Ceann san imithe tríd, go bhfuil deis ansan Daniel Burke. An géar go maith ag casadh fé bhrú an ceann san thar an trasnán ag an deireadh. Scór maith ansan ag Burke. Brú air an ceann san a fháilt. As Sa chéile ansan, athrú eile chomh maith ag Uíbh Fhailí uimhir 18, sin é Eoin Cahill ó Bhiorra, ag teacht isteach ansan in ionad Ter Guinan. Anois na sluaite ag déanamh ar na bealaí éalaithe anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Beagnach 20,000 duine cnuasaithe isteach anseo tráthnóna. Níl aon cheist ach go bhfuil lucht leanta thar a bheith dílis, thar a bheith láidir agus thar a bheith mór ag Corcaigh. Agus cluiche ceannais na sraithe an chéad lá eile a bheidh acu amach. Éasca ansan ag Killian Sampson, captaen é sin a smachtú. Spás anois. Deis ag Uíbh Fhailí, an fear a tháinig isteach ó chianaibh, sin é Eoin Cahill. Tá sé sin tarraingthe ar dheis agus ar fóraoil ansan aige. Le Ciarán Joyce. An tástáil ceart b'fhéidir ar chosantóirí Uíbh Fhailí, sin an t-aon bhuairt a bheidh ar Ben O'Connor anso tráthnóna. Ach ar an dtaobh eile, bhuel, ó thaobh scórála, ar fheabhas an domhan, an-chomhimirt, an-chomhthuiscint, agus Pádraig Power ar a chéad scór anois. Leis an gcléireach ar nós cé dúshlán ag an staid áirithe seo, anam ar fad imithe as Uíbh Fhailí anois ag lorg cúl déanach agus b'fhéidir go dtiocfaidh an ceann san oibre tríd ach Patrick Collins ag seasamh an fhóid go snasta istigh ansan. Cúl báire maith is ea é. Gan mórán tástáil air tráthnóna ach déanta go maith ansan nuair a theastaigh. Thar an líne beidh an poc sleasa ag an deireadh ag Uíbh Fhailí. Ceann san ag taisteal agus ag an deireadh níor gan aon trócaire in aon chor anso. Bhí cúpla orlach ansan de dhifríocht ach ar dheis a deir sé agus ar fóraoil. An t-am a rá go bhfuilimid isteach ins an 5 nóiméad deireanach nó mar sin anso i bPáirc Uí Chaoimh. 6-21 i gcoinne 16 chúilín. Farasbarr ollmhór ag Corcaigh anso. Cúl iontach feicthe tráthnóna ó Brian Hayes, Barry Walsh, Darragh Fitzgibbon, Tim O'Mahony agus Corcaigh glan in uachtar. Uíbh Fhailí ag troid go deireanach, caithfidh tú an chreidiúint sin a thabhairt dóibh. Ceann san ag an deireadh, sea, laistigh den chuaille. Níos fearr ar chlár na scór b'fhéidir. Arís, poc amach mear ceadaithe ansan ag Johnny Murphy. Deis ansan ag Corcaigh. Mark Coleman chun scaoileadh fé. Gan brú ar bith air ón dtaobhlíne thall. Scór den scoth arís ag Mark Coleman. Deireann siad sin na cúil a bhuann na cluichí agus tá dóthain acu feicthe anseo ag Corcaigh tráthnóna. Screeney, casann sé. Ard amannaí is ea é agus ceann maith eile ansan ag Screeney. Cúilín agus 2 chúilín agus 20 arís eatarthu. Arís Corcaigh ar fud na háite in uachtar agus ábalta na scóranna a aimsiú nuair a theastaíonn. 6-23 anois acu. Ben O'Connor fós ag seasamh mar a bheadh dealbh ar an dtaobhlíne gan fuinneamh mórán ann. Ní theastaíonn, i ndáiríre, ní theastaíonn arís in airde san aer mar atá déanta ag Rob Downey cúpla babhta tráthnóna ina mháistir ceart sa líne leathchúil sin. Beidh tástálacha níos déine bí siúráilte le teacht sna seachtainí atá romhainn amach. Tá sé sin smachtaithe go deas ag Declan Dalton. Fuair sé cúilín ón spota céanna, chuir sé ceann ar fóraoil ón spota céanna. Ceann seo séidthe ag an deireadh ag an réiteoir. Agus buille saor le teacht ag an deireadh. Fear Uíbh Fhailí ag dul isteach an leabhar Johnny Murphy. Cárta buí eile nochtaithe agus deis éasca eile le teacht ag Corcaigh. 4 nóiméad fágtha anseo. Buille saor ag Declan Dalton agus tá sé sin aige. Déanta go maith nuair a tháinig sé isteach agus sin a theastaíonn ins an bhliain áirithe seo agus Cainéal a bheith ag foireann atá ag iarraidh craobh sraithe, craobh Mumhan agus craobh Uile-Éireann a bhuachaint. Agus ag an staid seo an deireadh ar an scéal go bhfuil a leithéid ag Corcaigh. Uíbh Fhailí plúchta ansan agus gan deis teacht amach. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag teacht acu. D'Uíbh Fhailí, bhuel, beidh 4 seachtainí glan acu le hullmhú don chéad chluiche i gcomórtas Laighean i gcoinne Átha Cliath agus, bhuel, dá mbeifeá i bhróga Johnny Murphy, Johnny Kelly, tá obair le déanamh acu. Anois, an tslí tógtha ag Kelly. Tá sé lámh deas in airde, ní déan cóir é sin. Níl mórán daoine istigh ar imeall na cearnóige, is dócha go gcaithfidh siad thart faoin chúilín, más ea. Tá siad dícháilithe cheana féin agus an cluiche seo le himirt. Screeney go deimhin atá glaoite amach, sea. Screeney agus tá sé sin aige, is féidir brath air ach, mar a deirimse, níl mórán tacaíocht eile ins na tosaithe aige. 3 chúilín is 20 arís eatarthu. 0-19 do Uíbh Fhailí ar lá eile, bheadh sé sin réasúnta mar scór, i ndáiríre. Ceann seo smachtaithe arís ag Pádraig Power ag lorg cúilín uimhir a dó aige siúd. Tá na maoir sásta. Scór maith eile ansan ag Power. Arís, na hionadaithe a tháinig isteach, William Buckley, Pádraig Power, Declan Dalton, ar taispeáint go maith. Ní dóigh liom go mbeidh fonn ar Johnny Murphy mórán am breise a imirt. Deir an cluiche áirithe seo mar go bhfuil an cluiche cinnte críochnaithe curtha isteach ansan ag Brecon Kavanagh. Cluiche réasúnta aige siúd. Arís deacrachtaí ag Uíbh Fhailí. Tá siad beag go maith istigh ansan. Smacht ag deireadh Dan Ravenhill. Ach arís ar dheis agus ar fóraoil. Easpa airdeacht b'fhéidir sna tosaithe ag Uíbh Fhailí. Aon chomhartha imithe in airde go fóill ó thaobh am cúitimh gortaithe dhe. Ceann coimeádtha laistigh arís ansan ag Declan Dalton. Sliotar fágtha ina dhiaidh agus deis ag Donal Shirley. Ar ais a théann sé. Sa nóiméad deireanach anseo, Corcaigh, bhuel, níl aon cheist, áit ins an cluiche ceannais sraithe acu. Agus taispeántas iomlán ceart anseo tráthnóna. Beirt in adharca a chéile ansan an réiteoir ag rá, seasaigí thar n-ais. Ní fiú a bheith ag argóint ag an staid áirithe seo. Seo tar éis cailliúint i gcoinne Luimnigh. Corcaigh thar n-ais ar an mbóthar anseo cois Laoi agus ardthaispeántas curtha isteach acu. Arís beirt in adharca a chéile ansan an réiteoir ag amharc ar Screeney ansan agus Niall O'Leary. Clogad leathbhainte ansan do Niall O'Leary. Tá beagáinín teasaí le cúpla nóiméad anuas. Ní theastaíonn ag an staid seo, tá an cluiche seo thart tamall fada. Sleasa ag deireadh ag Mark Coleman. 3 nóiméad ansan le cur leis an 70. An toradh cinntithe gan cheist. Smachtaithe go deas istigh ansan ag Corcaigh agus ag Robbie O'Flynn an pas curtha trasna. Camán curtha leis ag Uíbh Fhailí. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis ansan ag Corcaigh agus ag Decky Dalton. An ceann seo curtha thar n-ais aige. Ag an deireadh Donal Burke ábalta sin a smachtú d'Uíbh Fhailí. Pasanna maithe ach an ceann deireanach ar strae ansan ag Corcaigh. 45 soicind den 3 nóiméad caite cheana féin. Ceithre chúilín agus 20 eatarthu. Uíbh Fhailí agus an ceann san ón dtaobhlíne. Tá sé acu. Sea, tá sé. Cúpla ceann maith aimsithe. 20 cúilín, mar a deirimse, ar lá eile. Ní drochscór é sin. 3 chúilín agus 20 arís eatarthu anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Anso gar don líne, beidh an poc sleasa ag Uíbh Fhailí. Na cúil a dhéanann díobháil ar fad i ndáiríre. An tseilbh tógtha ag Donal Shirley. Aon cheist go mbeidh Corcaigh ag ullmhú, beidh sciob seab ar na ticéadaí don chluiche ceannais sraithe. Tá lucht leanta ollmhór ag Corcaigh, mar a deirimse, beagnach 20,000 duine anseo i bPáirc Uí Chaoimh tráthnóna agus gearradh tríd ansan tá Corcaigh, tá seans ansan ag Seán O'Donoghue, O'Donoghue dul isteach, bhfuil cúl uimhir 7 le teacht, Seán O'Donoghue trasna, ó ní raibh sé leithleasach in aon chor ansan ach ag an deireadh, léite go maith ansan ag Uíbh Fhailí agus deis an ceann san a ghlanadh. B'fhéidir go raibh deis tabhairt fén gcúl é féin, cosantóir is ea é ach ní raibh sé pioc leithleasach leis an gceann san. Lucht leanta Chorcaí ag lorg an seachtú cúl b'fhéidir anso tráthnóna. B'fhéidir go dtiocfaidh fós. Spás cruthaithe istigh ag Tommy O'Connell, fear Mhainistir na Corann. Sa nóiméad deireanach táimid den 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Corcaigh ag teacht arís. B'fhéidir anois go dtiocfaidh cúl uimhir a 7 an-éasca trasna an cúl agus deis ag Corcaigh ag an deireadh. Tá sé sin le preabadh éigin ansan thar an trasnán ag Robbie O'Flynn. Caithfidh siad a bheith sásta an cúilín a bheith ansan acu. Bhí O'Flynn ag lorg an cúl ach ag an deireadh cúilín ansan ag Corcaigh. 6, 26 anois. Ardscór is ea é sin. Deirfinn go bhfuil ceithre chúilín agus 20 idir na foirne. Soicindí atá fágtha ansan. Cárta buí eile taispeánta ansan d'fhear Uíbh Fhailí. Ach, bhuel, tá obair le déanamh go cinnte ag Johnny Kelly agus lucht bainistíochta Uíbh Fhailí ó thaobh cosanta dhe agus b'fhéidir ó thaobh scórála dhe chomh maith. Le hÁth Cliath a bheidh siad 4 seachtainí ó inniu. Ní cluiche éasca a bheidh ansan. Corcaigh. Tá a mbóthar siúráilte tríd, sábháilte acu go dtí cluiche ceannais na sraithe arís don tarna bliain as a chéile. Bhíodar ar a sáimhín só d'fhormhór an chluiche anseo tráthnóna i bPáirc Uí Chaoimh. Tá an gnó déanta go héasca ag Corcaigh. Ceithre chúilín agus 20 eatarthu ag an deireadh. Corcaigh tríd i gcluiche ceannais na sraithe ar an scór deireanach anseo, 6-26 ag Corcaigh, 20 cúilín ag Uíbh Fhailí. Ó thaobh Uíbh Fhailí, ní dóigh liom go bhfuil an gnó sin déanta go hiomlán go fóill ar aon chuma. Connolly leis an gcéad scór do Chorcaigh. Nóimint go leith caite anseo agus ó bhuille. Fear a bhíonn an-chruinn i mbun an chúraim seo go mion minic. Céad deis aige siúd ó bhuille saor tráthnóna agus tá sé sin déanta go maith ansan ag Screeney. Díshealbhú, Screeney thar n-ais d'Uíbh Fhailí. Cabhair ag teastáil. Tabharfaidh sé fé chúilín é féin an ceann san ag casadh laistigh den chuaille. Ardscór ansan ag Adam. Dhá cheann aimsithe aige ó bhuillí saora. Seo an ceann is deacra go dtí seo agus an rian san, bhuel, níl, tá sé díreach laistigh den chuaille. Niall O'Leary. Smacht go deas istigh ansan ag Brian Hayes. Hayes go hard, Hayes go cruinn agus, bhuel, is breá le lucht leanta Chorcaí. Agus tráthnóna díreach ón álainn. Deis ansan ag Uíbh Fhailí. Tiomáinte tríd ansan ag Dan Ravenhill. Iarracht aige, cruinneas aige agus scór maith ansan ag an bhfear láir. Deis eile ansan ag Uíbh Fhailí, an ceann san ag tuirlingt agus ag tuirlingt thar an trasnán ansan. Bhuel, tá cosantóir fágtha ina dhiaidh, sin é Ciarán Joyce. Lántosaí le hiarracht ó uillinn ana-ghéar agus sárchúilín ansan arís. Brian Dykes agus Hayes ag iarraidh é a dh'fháilt. B'fhéidir go mbeidh deis ar deireadh ansan ag Corcaigh sásta é a chur thar an trasnán a sheas Shane Barrett. Ach arís, b'fhéidir ag lorg cúl. Ag O'Connor, féachaint ar an. Deis laistigh, O'Connor, ceann contúirteach istigh, an ceann seo críochnaithe. Is dóigh go bhfuair Brian Hayes teangabháil déanach aige. Arís, spás, ah, féach ar seo, Corcaigh, roghanna go leor, éasca, éasca agus ró-éasca ansan ag Corcaigh. Uíbh Fhailí ag teacht arís. Scór ag teastáil an ceann seo, bhfuil sé aige? Tá go deimhin ansan ag Brian Duignan. Trí chúilín eatarthu agus 10 nóiméad le dul sa chéad leath. Deis anseo, tá sé sin laistigh den chuaille ag Daniel Burke. Scór maith aige siúd, ceann a theastaíonn agus a thuilleadh. Chun an Uí Néill an ceann seo curtha amach ansan. Tá na maoir ag faire sásta é sin a chur in airde. Scór maith ansan ag Corcaigh agus Willie. An deis i gcónaí ansan ag Eoin Downey agus sin píosa scil den scoth ag Eoin Downey. Sárchúilín. Bhí sé ag Ravenhill agus deis ansan ag Dan Ravenhill. Á sea. Dhá scór an taobh feicthe go dtí seo sa tarna leath. An tacaíocht. Dalton leis féin i gcónaí. Amuigh ar an dtaobhlíne. Uillinn thar a bheith géar ó b'fhéidir scór an chluiche ag Declan Dalton ansan. Ní raibh aon ag Corcaigh. Spás anois, cúl eile ag teacht. An ceann seo críochnaithe go snasta isteach sa líontán ag Corcaigh. Bhuel tá sé éasca ag Coleman. Tá sé aige! Á, gach rud ag dul i bhfabhar Chorcaí ag an staid seo. Ardscór ansan aige. Cúilín. Corcaigh arís agus, bhuel, Uíbh Fhailí ar fud na háite. Cúl eile! Ní féidir iad a choimeád amuigh ag an staid seo. Arís fonn reatha orthu. Seo chugainn William Buckley arís. B'fhéidir go bhfuil sé féin ag lorg cúl. Bhuel, beidh sé sásta na cúilíní a thógaint. Ceann eile ansan ag William Buckley. Ar chuma líne. Treoraithe isteach agus, bhuel, tá sé sin treoraithe laistigh den chuaille agus Hope mar brú ar bith air ón dtaobhlíne thall. Scór den scoth arís ag Mark Coleman. Tá smacht arís ag Pádraig Power ag lorg cúilín uimhir a dó aige siúd. Tá na maoir sásta. Scór maith eile ansan ag Power. Arís, na hionadaithe a tháinig isteach, William Buckley.